Ӕппӕтуӕрӕсеон кинойы бон райсом сбӕрӕг кӕндзысты Цӕгат Ирыстоны дӕр. Кинойы хӕдзары бӕрӕгбонмӕ бацӕттӕ кодтой хъӕздыг программӕ. Цӕрджытӕн сӕ бон уыдзӕн рагон, уыимӕ уарзондӕр кинонывтӕн аргъ скӕныны фадат. Уый уыдзӕн лӕвар, бафтаудзыстӕм ма уыимӕ республикӕйы кинойы хӕдзары равдыстытӕ кӕй фӕнд кӕнынц сног кӕнын. Ма нӕ бӕрӕгбони ба раздӕр нӕма адтӕй уӕхӕн мероприятий «Ночь кино», зӕгъгӕ, киноӕхсӕвӕ. Ма ӕхсӕвӕ киной хӕдзари дом кино ӕвдесӕн кинотӕ лӕвар ас сахаттебӕл изӕри райдайуй программӕ, ма бийнонтӕ ӕрбацӕунцӕ сувӕллӕнтти хӕццӕ. Ну, игъӕлдзӕг рӕстӕг райевгъуйдзӕй, ка ӕрбацӕуа, уонӕн. Сюрприз кӕнунагӕн ма нӕ зӕгъӕн, киноти сӕ названитӕ сӕ нӕнтӕ, фал рӕуӕг игъӕлдзӕг кӕсун ке нгъезуй, уӕхӕн, уӕхӕн, уӕхӕн программӕ нӕмӕ уодзӕй.